Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, nung misan pu sasabian tamu ing amanung kababo mu tula. Ding anak balu tamu, mababo la tula. Uling asali mu ing tula da ring anak. Isali mu ing candy, ice cream, idala mu king SM, ipasyal mu la king Zoopic, Safari, o kaya naman Star City, Enchanted Kingdom, you make the day of a child. Mababo ing tula da ring anak, atyu king pamangan, atyu king pasyalan, atyu king tsubibu, at miyayaliwa pa. Pero itamu, e tana anak, dapat mas malalam ing tula tamu. Mas malalam a tula, e manibat kareng material a bage. Mas malalam a tula, uling itamu mikakasundu tamu, mikakalugud tamu, midadamayan tamu, migsumikap kang mayari keng pamagaral mu, ika tapat ka keng asawa mu, keng obra mu, masaya kang susuyu keng pamilya mu, king balen tamu, at king parokya tamu. Tula a saslag kareng pusu tamu, uling magla pu ing lugud, uling mipapamatawad tamu. Tula a manibatan kareng pusu tamu, uling mebiasa tamung mag-share, at e tamu sasarilinan ing dakal a blessings a pigkalub na kekatamu. Nung masaya ing mamangan, mas masaya ing magpakan. Nung masaya ing tatanggap, mas masaya ing babie. Inya pin, my dear brothers and sisters, nung ing kutang mu ngening oras a ini, nanu ing tanggapan ku ngening daratang a Pasku, mababo ya pa ing tula mu. Pero nung ing kutang mu ngening kaurasan a ini, nanu ing aibie ku at a-share ku kareng pamilya ku at kareng aliwang tau ngening daratang a Pasku, mas malalam ing tula a maghari king pusu tamu. There is a difference between happiness and joy. Happiness ing tula a babie da ring material a bage. Dapot ing joy, ing saya a maghari king pusu tamu, nung nukarin maghari ing grasya na ning Apung Ginu at ing lugud at pamamatawad. Ngeni pung aldo ini, ing kule na ning kandila, kule yang pink. A very unusual color. After too dark violet or violet, linto ya ing pink. At balu tamu ing Dominggung ini, it is called Gaudete Sunday. Buri nang sabian ning Gaudete, tumula kayu, magsaya kayu, uling malapit na ing birthday na ning Ginu. Nung lawan taya pu ing pink, adua yang kolor a piyabe, the color white and the color red. Ing kule maputi, simbulu ne ning dalise lugud at ing matingkad a lugud na ning Birhen Maria king malapit nang pamibait ning kayang anak a Jesus. At magla pu ing tula king pusu nang Maria, uling balu na ing pangabait ning anak na, magdala yang kaligtasan king mabilug a yatu. O yan ing tula nang Maria, ing pangabait ning kayang anak kapamilatan, magdala yang kaligtasan para karing sablang anak na king mabilug a yatu. Today, parangalan taya ing Birhen ning Guadalupe. Nung nukarin metung karing message na ning Our Lady of Guadalupe is saving the children that are offered as human sacrifices kareng Aztec. It's saving life. Nya pin, ing Birhen ning Guadalupe, pro-life ya. Uling ing message na anti-abortion, pro-life. My dear brothers and sisters, masakit ing mangilala neng maralungdung. At ini aranasan nang San Juan Bautista, kilub na ning kulungan. Kaya rin ing penaral ing mayap a balita, atin agyag no reng tau, bang pabinyag la, king pamanising kasalanan, miglanding ya king sukulan. Ini ba ing reward a tanggapan nang San Juan Bautista for being a faithful herald for the coming of the Messiah. Nya pin linub ing kapikakun Juan king pusu na. Madalumdum na kilub ning sakulan, medalumdum pa king kapikakun Juan a dinatang king pusu na. Inya pin pepadala yang tubud kang Jesus, bang ikutang da kang Jesus. Ngarang sinabi kang Jesus, "Sasabian yu na mu pu kekami nung ikayu ing datang, kayaman wa nang Juan, o kailangan ke pang manayang aliwa?" I Jesus e ya mekibat wa o ali. Nanu ing pekibat nang Jesus? "Magbalik kayu kang Juan at sabian yu ing kekayung dimdam at ikit. Ding bulag, menakit lang pasibayu. Ding pile, makatalakad la. Ding leprosuan, kakayap la. Ding maklak, makaramdam la. Ding mete, susubli lang mie, at ing mayap a balita, mipanaral karing kalulu." Nanu ing buri nang sabian ning Ginu kaniting kayang amanu? Anti na mung sinabi ning Ginu, "Atyu na ku. E yu na ku dapat panayan. E yu na ku dapat panintunan, atyu na ku. Kilalanan yu ku." O yan ing amun na kekatamu ning Ginu ngening Domingo ning Tula. There is a shift of orientation here. Aliwa na ing pamanenaya ing focus tamu. Aliwa na ing pamanintun, it is pamangilala. At yan ing dapat tamung gawan. E ta na manaya, mangilala tamu. Atyu na ing Ginu, kilalanan ta ya. Sad to say, king aldo-aldo tamung pamibie-bie, we are present to one another. And yet, e ta ya kikilalanan at kilala ing metung at metung. Aganaka ke pu itang kaluguran ku, selubung ne ing anak nang dalaga a minta king Japan. Pigitatlung oras, pantunan ne ing anak na king arrival area, e ne akilala ing anak na, atyu ne pala karin, inya e ne akilala, pepa-blondie ya buak, at meputi ya ing anak na. Mas lalu pung makatula, nung aldo-aldo mikikit tamu, aldo-aldo akakit me ing asawa mu, sasalubungan me i mama, anti me mung ali kakilala. O yan ing amun na kekatamu ning Ginu ngeni. Kilalanan ta ya, dinatang ne. Kilalanan ta ya king banal a Eukaristia. Makalungkut, dakal la pa reng e makakilala king Ginu king banal a Eukaristia. At migit king banal a Eukaristia, kilalanan ta ya kareng taung masakit a kabilyan, kareng taung magkakasakit, kilalanan ta ya kareng least and last and lost in our family and in our society. Atyu na ing Ginu potang ding bulag manakit la. Balu yu pu nyang mi-assign ku as chaplain of AUFMC at ding neighboring hospital, bulag ku. Bulag ku in the sense na madidiri ku kareng masakit at tatakut ku kareng mete. Until I remember what the Lord said, "Whatsoever you do to the least of my brothers, you do it unto me." Until I read what Mother Teresa of Calcutta said, "The same body of Christ that you receive in Holy Communion is the same body of Christ that you serve in the sick person." Milako ing pangabulag ku. Ikit ke Jesus at ing sarili ku kareng masakit. Potang ikit mu ne ing sarili mu kang ima mu, potang a-realize mu data ing aldo tumua ka naman at e mu buring pinilelele da ka, milako ne ing pangabulag mu nung liningap meng masalese i ima mu ampo i tatang mu. Nya potang ikit mu ne i Kristo kareng aliwang tau a mangailangan king saup mu, at ikit me ing sarili mu kareng aliwang tau, atyu ne ing Ginu. Atyu ne ing Ginu potang ding pile milalakad la, at potang ding lumbu tinerak la. Balu yu pu, potang magdala tamung sama, kamua, sukalalu, babayat la reng bitis tamu. Nya potang e ka pamisut kang ima mu, keng asawa mu, alam mu na mu, e na ka muli king bale. Sana ngening Pasku ngeni, tumerak la ring pile at lumakad la reng lumbu. Muli ka kekayu. Datangan mu ing family reunion mu. Makipagkasundu ka kareng kapatad mu ampo kareng pengari mu. Bang milakad kang masalese. Mabayat la ring bitis tamu, potang magdala tamung kamua ampong paginakit kareng pusu tamu. Nya potang linakad ka, minuli ka kekayu, atyu ne ing Ginu king bie mu. Dinatang ne. Atyu ne ing Ginu, potang ding maklak makaramdam na la, at ding pipi magsalita na la. Ing pamisunggalit ampong e pamikakasundu, sasaran no reng balugbug tamu, at sisiper no reng labi tamu. Dakal kekatamu makabuknul tamu dila kareng kalupa tamung tau, uling e tala kasundu, at magdala tamung kamua king metung at metung. Nya potang war kayu ning asawa mu, e me buring pakiramdaman. Potang war kayu ning kapatad mu, e me buring pakisabian. Nya potang reng mipapate ampong e mikasundu, misabi la, at mekiramdam la king metung at metung, atyu ne ing Ginu. Nya sana paratangan ta ing Ginu, at akilala taya king metung at metung. Nung minsan ing aliwang problema, kailangan pisabian. Inya e ko misasabi, uling e yu pisasabian. E ko bisang makiramdam king metung at metung. Now, listen to one another. Misabi kong pasibayu. Uling potang mimiral keng isip mu, balaku sa.